Yog hais tias koj xav kom koj lub neej tsis txhob poob qab, koj yuav tsum paub plaub yam uas kuv tab tom yuav hais tom ntej no. Qhov thib plaub yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws, yog tias koj paub lawm koj coj mus nqis tes ua, ntseeg tau hais tias koj lub neej yuav mus tau ceev xwb xwb na yom. Tab sis xav hais ib qho, yog hais tias koj lub neej ntsib ntau tsav ntau yam los dua lawm, koj thiaj yuav nkag siab cov lus uas kuv tab tom yuav hais mus tom ntej no na. Yam thib ib, koj ua dab tsi los xij, nco ntsoov hais tias tsis txhob ntseeg tib neeg lub siab tag tag. Kev ntseeg siab yog ib yam uas zoo, tab sis yog koj ntseeg tib neeg lub siab tag tag lawm, thaum lawv rhuav tshem koj los yog hais tias lawv ntxeev siab rau koj, yuav ua rau koj lub neej no poob qab. Yam thib ob, tsis txhob muab koj txoj kev zoo coj mus ua rau tus neeg uas nws tsis xav tau nyob rau lub sij hawm ntawd. Kev uas koj muab nyiaj rau tus neeg uas nws tsis xav laib, lawv yuav hais tias koj tab tom thuam lawv. Kev uas koj muab koj txoj kev hlub rau tus neeg uas nws tsis xav txais, nws yuav hnov tau hais tias nab lam khas thiab nws yuav rhuav koj. Yog ntawd lawm txoj kev zoo yog ib yam uas zoo, tab sis yuav tsum ua zoo rau tus neeg uas nws xav tau xwb thiaj li yog ib qho uas yuav txhawb koj kom koj no mus tau rau yav tom ntej na. Yam thib peb, kawm txog kev hniav nyiaj, kev khwv nyiaj yam ntsiag to, tsis txhob coj mus khav theeb rau lwm tus. Yam thib plaub, koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj cov phooj ywg uas zoo tshaj plaws feem coob lawv tsis yog cov neeg uas yuav pab txhawb nqa koj, vim rau qhov tias lawv tsis xav kom koj lub neej zoo tshaj lawv lub. Yog vim dab tsi ua cas kuv hais li no? Koj tsis ntseeg kuv los laib, tab sis koj muaj peev xwm pais phib xuj tau yom. Koj sim mus tso ib yam dab tsi tso rau tom Facebook los yog tso rau TikTok na, tus phooj ywg los yog tias tus neeg uas yuav los kov cai rau koj los yog yuav los kov share rau koj, comment rau koj, nws tsis yog koj tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws na. Cov phooj ywg ntawd lawv yeej tsis kam kov cai, tsis kam kov share rau koj, tsis kam txhawb nqa koj na yom. Meb kab thaj kuv tus kheej na, kuv cov phooj ywg uas zoo tshaj plaws, kuv ua cov clip no zoo tshaj plaws yom, tab sis lawv tsis kam los kov like, tsis kam los kov share, tsis kam los kov comment rau kuv li. Tab sis koj thiab kuv wb tsis tau sib paub dua, tab sis koj kam kov like kov share rau kuv yom. Qhov no yog qhov uas pom tau xav cees hais tias cov phooj ywg uas zoo tshaj plaws ntawm yus feem coob lawv tsis xav kom yus tau lub neej zoo yom, vim rau qhov lawv ntshai tsam ib pliag yus lub neej zoo tshaj lawv lub lawm. Nco ntsoov na. Koj puas zoo li cas nrog rau plaub yam uas kuv tab tom hais dhau los ntawm no? Yog tias koj hem di li cas los yog tias koj muaj qhov khib hem li cas yom, muaj peev xwm share rau tom comment tom no tau na yom. Yog tias koj pom tias daim clip no nws muaj txiaj ntsig rau koj, txhob nco qab kov like kov share mus rau tus neeg uas koj hlub. Kuv vam thiab cia siab tias kev uas yus qhia tej yam zoo no yuav ua rau tib neeg lub neej no muaj peev xwm hloov tau na yom. Kuv lub npe hu Xom Cai, sawv daws nyob zoo.